For me, the Ogmius project is all about sharing and collaboration. Ce projet consiste en un mélange de compagnies professionnelles avec des personnes en situation de handicap suédoises, françaises et anglaises, du coup, Mind the Gap, le Moomstatern et l'Oiseau-Mouche. What this particular project focuses on is both the skilling up of our artists, but also at the same time the skilling up of our support workers or éducateurs spécialisés. We'll be collaborating to create a series of musical pieces which will come together to tell a story. Jag har varit med en annan teater utomlands och sjungit och spelat instrument. Lärt mig nya språk. Jag har lärt mig hur ni jobbar här inne. We did drumming and we've been doing soundscapes and songwriting and we've just put it all together. Den här veckan har vi arbetat med berättande genom sång och så mycket med takt genom trummande. Parce que j'adore travailler comme ça, parce que la musique, elle nous emmène comme une histoire, comme dit un texte de théâtre. Après, ça peut être aussi en différent que je fais en France. My belief as a facilitator is to always do rather than explain. So for me, I'm going into the space with an assumption that we're just going to join in to the level that we can, that I will demonstrate as much as I can, and that they will respond. Être à l'écoute des autres et essayer d'être dans le présent, c'est important. I thought that it would be a great idea to start everyone on an even plane, where they would simply just copy me through a series of physical, improvised movements. And I find this to be a really good exercise to get everybody focused and in the room. Det jag tycker Craig gör extra bra som pedagog är att han inte bara använder sin kunskap för att berätta för skådisarna vad de ska göra, utan också sin kropp. Han visar toner, han visar pulser. Det får de att förstå även om de inte nödvändigtvis förstår språket. Everyone understands doing. If they can see what you're doing or they can hear what you're doing, it's much easier for them to imitate than having to listen to a lengthy explanation. La musique, pour ça, est quand même très pratique pour pouvoir travailler ensemble. C'est quelque chose d'universel et donc ça permet aux uns et aux autres de travailler ensemble sans avoir besoin de se comprendre forcément. Tekniken som man har använt den här veckan för väldigt väl eller framgångsrikt för att liksom överbygga språkbarriärer och så där är att man har använt musiken som ett eget språk. Musik är ju någonting som alla kan liksom förstå utan att använda ord, utan man kan lyssna och härma och det har ju varit väldigt effektivt för att man behöver inte prata utan man kan bara lyssna och lära sig ändå. Je pense qu'on va également garder le fait de peu parler vis-à-vis de la technique pure et de pouvoir montrer les exercices plutôt que de les expliquer, que c'est parfois plus compréhensible de fonctionner de cette manière-là et que ça permet du coup d'avoir une nouvelle manière d'approcher les exercices. And I also wanted to create an environment where we could do almost anything under that huge umbrella that is music, and so that we could look at different skills across the 5 days. As such, I went for the theme of storytelling through song, or really storytelling through music. We're planning to start off with the soundscape that we've made in Ableton and then add some additional kind of percussive noises using body percussion. That's going to be kind of the introduction into a drum piece, which is called the Lion Dance. We have done a song, and it's about a lion. So we've done it in English, French, and Swedish. The participants actually suggested the idea of perhaps our story could be centered around the heart of the lion, and maybe the whole life cycle of a lion, not just one day. And I think that gives us a really nice narrative arc now to explore different art forms to enable us to tell that story. One of the great
benefits of working transculturally is that by looking at others, it opens up a space for us to see ourselves. The participants have a camera throughout all of their residencies, and they've taken pictures of specific moments. These include moments of success, moments of difficulty, any connections that they've made with people from the other companies. Using photo illustration within the research is interesting because it doesn't require much language. From any picture we can pick out what we see from it. Voilà, et on est venu aussi expérimenter tout ce qui est doodlebook, les photos, tous les outils avec lesquels on va pouvoir réfléchir sur les compétences des comédiens, réfléchir à la manière dont ils peuvent penser à leurs propres compétences, comment ils peuvent s'auto-évaluer. The learning that then gathers throughout the project is somehow transferable. And so one of the things that we will have to do is to gather the learning and then extract it and communicate it to those different groups of potentially interested parties. Jag tror att vi kommer ta med oss hem bland annat, jag vet att våra skådespelare har pratat lite om just den här uppvärmningstekniken, har varit lite ny för dem och väldigt spännande och se om vi kan testa det hemma. Oui, parce que je pense que nos collègues qui sont à Roubaix, ils aimeraient ce qu'on a fait pendant la semaine. Donc je pense qu'il faut expliquer pendant la semaine comment ça s'est passé, le déroulement du stage et peut-être reprendre des petites techniques pour dire bah voilà, on a appris ça, on va vous l'apprendre. Ja, det finns saker som jag skulle vilja ta med mig hem och det är att spela trummor. Det skulle jag vilja fortsätta med. Jag vet att våra regissörer redan har idéer på hur vi ska göra ljudsättning på scen. Så att jag tror att våra skådespelare har lärt sig mycket om hur man kan jobba med ljud för att berätta en historia eller berätta en miljö eller så. Si on devait ramener des choses de ce qui s'est passé cette semaine à l'Oiseau Mou, je dirais tout. Moi j'aurais envie de tout reprendre, spécialement voilà, le travail rythmique. Je pense que c'est important. Et il y a beaucoup d'exercices qu'on connaissait, mais pas sous cette forme-là. Donc là, je retiens aussi des exercices, des nouvelles manières de présenter les choses et d'amener le travail. Et voilà. Donc c'est une semaine très enrichissante pour nous. Everyone is kind of working slightly across boundaries, slightly across their own kind of comfort areas, but finding a way collaboratively. It's about overcoming obstacles and breaking through new barriers and learning their language and being really nice as well. It's been refreshing. La communication, même si elle a été difficile, on a réussi à se comprendre dans un stage. C'est une grande chance de pouvoir se mélanger et de se comprendre. Everyone in the room engaged, focused, open, collaborating. It's just one voice. We are all the same. Doesn't matter if we got a different language.